sha na bu na hpun na, ra n rawng hkum tsup hkra, bukan a matu wa shagu sai. Jawng lungdan du wa, anau ni yawng hpe, hpaji janmau gup lu hkra shakut nga. Hpaji jawng de shi nan woi sa, machyi makaw hkrum ting, si gaw lajang ya, wa na rai. Ya la ai, hpung masa lapra, anau ni hpe tsawra ai wa, mungga daw lam hta. Anhte ahkying ten du sai hte maren, ndai kaji kawa, lang daw baw Lungdai a shalan shagan madu hkyihpi hpawng lamang hpe, ndai ahkying ten kaw na hpang sa wa ga. Kadai mung wenyi ntsa e up nna hpring da lu ai n rai, si nhtoi hpe mung kadai up lu ai n rai, ndai hte majan hta lawt lu na lam n nga ai. Yawhan daw kaba 11 kaji 36 hte matut na nachying na re, ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, a hkrung nga na ra ai. Ndai hpe hpyi ga. Sumsing lamu na asak madu Yehowa Wa Karai Kasang e, nang wa myit ningsang chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra, galu kaba nga hkrum nga u ga law. A hkrung nga Karai Wa nang a kashu kasha ni byin tai lu nga ga ai majaw, chyeju dum shakawn ga ai re. Dai ni nang Wa kashu kasha ni, kaning re hkying ten ladaw hta rai timung, Ju a mying ningsang hpe gang let nang Wa man ni e sit shang lu nga ga ai majaw mung, chyeju dum ga ai re. Myit hkyi myit li myit pu myit ba ai hkying ten hta rai timung, nang Wa ni hte rau rai nga ai, chyeju dum shakawn ga ai re. Hkying ten shagu hta anhte asak hkrung lam hpe nang Wa gaw woi lakawn nga ai majaw mung, chyeju dum ga ai re law. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying ten hta, anhte DKBC nawku hpung, ndai shara hta e, kalang mi bai, nang Wa mying ningsang hpe gang let, akyu hkra hpyi n-gawn gaw la na, anhte myi man ngai lu nga ga ai re. Wa Karai Kasang e, lai wa sai, 2021 ning December shata 20 ya hta e, nang Wa hta e yup pyaw mat wa sai rai nga ai, anhte tsawra hkungga ai, hpu wa, ji wa salang, daw baw Lungdai, shi a ngam da ai, kun hku dum nta masha ni hku na, dai ni ndai hkying ten hta gaw, kalang mi bai, ndai DKBC nawku hpung masha ni hte rau sha rai nna, woi magam gun ni hte rau rai nna, nang Wa man ni kalang mi bai sit shang let, shalan shabran ai myi dut hkyihpi hpawng lamang hpe anhte galaw sa wa lu na matu ahkying ten du sai hte maren, ya ndai hkying ten kaw na nang Wa man e anhte sit shang wa na saga ai re. Wa Karai Kasang e, ndai zawn na nang Wa man e sit shang sa wa shaloi, anhte langai hkrai a ntsin hta chyoi pra wenyi lam woi la ya nga rit. Yen hte hkrum a kun hku dum nta masha ni hpe Karai Kasang Wa na shalan shabran ai myit n-gun atsam rai, ngang kang makam masham ni Karai Kasang Wa matut na shaman ya nga rit. Ndai zawn na nang Wa man e sit shang sa wa ai, akyu hpyi hpawng lamang nnan hpang naw na ngut ai hkying ten du hkra, nang Wa chyoi pra wenyi lam woi awn la ya nga rit, ngu na, hpa grai n hpang shi yang, anhte kashu kasha ni hpe galoi mung tsawra nna lam woi ya nga ai, Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, nang Wa lata hta hpyi hpyi ap nawng da ga, sumsing lamu na Karai Kasang hte Wa e. Amen. Chyeju kaba sai re ya, ndai ten hta, mahkawn 118, 118 hte e, rau sha jawm hkawn ga. Wa, nang gaw baw Lungdai a labau hpe e hti na hkying ten e, labau hti na matu, hkungdaw kabu hkang sau hpe, hkung ten jaw ai law. Dan ndai hkying ten hta e, lai wa sai, shaning 2021 ning December shata 20 ya, bat hpang 1 ya hta e, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai rai nga ai, anhte tsawra hkungga ai salang daw bawng Lungdai a, anhte labau ginshi kadun hpe hti na nngai. Salang daw bawng Lungdai gaw, ya anhte program kaw mung gaw, asak gaw 63 ngu na gaw kan da re, anhte Myen mung masa lam, mung masa lam amyu myu a majaw gaw, ndai hku rai mat ai lam ni nga ai. Kaja nan nga jang gaw asak gaw 70 i 70 jan de gaw rai sai nga, dinghku dum nta masha ni hku na gaw tsun ai hku re. Shangai chyinghkai wa ai lam, anhte salang daw bung lum dai gaw, salang daw bung hkawng lum hte jan, Zukdaw lum naw, lum nyoi yan a nshang kraw hkrat kasha ni marai 10 hta, marai 10 ngu na hpundin rai nna, 1958 ning mung myit sinli ga, mungmau ginwang, munggu, Mangkang mare hta e, shangai chyinghkai nna, npawt mare hta bai htawt nga let, 1979 ning hta mung masa nau n kaja ai majaw, anhte Bansa, Ziun, Awng Mye Tit, mayu ni a mare de bai wa htawt nga nna, ya Myitkyina Ziun lawk langai hta wa nga ai, dai ni du hkra re. Anhte chyu rum kahpu kanau ni gaw yawng marai 10 nga hta e, langai salang daw baw lum hkawng nga mat sai, nhkawng jan daw baw lum naw nga mat sai, masum shadang daw baw lum tau nga mat sai, mali shayi daw baw lum ze nga mat sai, manga shayi daw baw lum nan nga mat sai, hkru shayi daw baw lum nyoi nga mat sai, sanit salang daw baw lum zawng nga mat sai, matsat gaw anhte jan daw baw lum tse, rai na gaw jahku, shayi daw baw lum yang nga mat sai, 10 anhte salang daw baw lum dai nga mat sai. Anhte chyu rum kahpu kanau ni la gaw mali, num gaw hkru, yawng marai 10 rai mali ai. Anhte hpaji sharin hkam la ai lam ni hta e, anhte 1972 ning hta, npawt mare asuya lawu tsang jawng kaw tsang mali awng nna, 1973 ning hta Myitkyina asuya lahta tsang jawng masat manga kaw tsang manga awng la let, npawt yang de mungdan magam gun na matu woi la hkrum sai. Anhte Hkristan dinghku de ai lam, shawng de, Bansa Ziun mare Myen hku gaw Awng Mye Tit kaw shanu lai wa sai, salang Lasaw Aw Dau Hkawng hte jan Chyum Hpaw Dau Nan yan a kasha Lasaw Hkawng Naw hte 1977 ning January shata 27 ya shani hta e anhte hpung up sara Ngoi Jang La a lata hta hkungran ga shaka hkam la let Hkristan dinghku de la lu sai. Anhte kraw hkrat kashu kasha ni ngu hta, ndai kasha ni gaw yawng hkrat ai marai sanit re ai. Shayi langai, shayi daw baw Dai Naw nga mat sai, nhkawng hpungtau daw baw Dai Hkawng, jan Hkam Ma Hkawng Tse, masum salang daw baw Dai Lum, jan Lagyawm Ying Ze, langai mali gaw jan daw baw Dai Nyoi, ningrum ntau gaw salang Lahpai Gumring Awng, manga salang daw baw Dai Dau, ningrum ningtam jau gaw anhte Chawng Tung Zawng Naw, Chawng Tung Zawng Naw rai nna, anhte kru gaw anhte jan daw baw Dai Nan, ningrum ningtau gaw sara Maji Kumhpa, rai nna sanit gaw anhte shayi daw baw Dai Tse, kraw hkrat anhte kasha ni yawng gaw la masum num mali yawng marai sanit re. Anhte kraw hkrat kashu ni ngu hta e, langai shadang daw baw Lum Hkawng John, nhkawng shadang daw baw Lum Dau Yaku, masum gaw anhte daw baw Lum Ze Yawsep, mali gaw anhte shayi Lahpai Nang Chyoi Mun, manga shayi daw baw Dau Naw, kru shayi daw baw Dau Nyoi, sanit shadang Maji Rang Zet Ja, matsat shadang Maji Sut Seng Naw, jahku gaw anhte shadang Maji Nyu Jat Awng, kashu ni yawng la kru, num gaw masum rai yang yawng marai jahku re. Anhte makam masham lam ngu hta e, 1985 ning April 14 ya shani, myit malai hkalup hkam la ai, Madu, myit malai hkalup hkam la sai hku re, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa ai ten du hkra, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC makam hte kangka sadi dung let, ngang ngang kang kang sak hkrung lai wa sai. Anhte kasi kaja la mai ai lam ni ngu hta e, ngai, anhte makam hkri dun ai hte, dinghku nta masha yawng a ntsa aten shagu Karai Kasang kaw akyu hpyi ginlen ya chye ai. Nhkawng hta e gaw, dinghku hpe makam hte gaw gap nna sut su galu kaba ai hte, prat madang dep hkra woi awn chye ai. Masum hta e gaw, magam bungli shagu hpe htep lahti ai hte kangkang kaka awng dang hkra woi awn galaw chye ai. Nambat mali hta e gaw, anhte manawn masham myit n rawng ai sha, jinghku jingyu kahpu kanau ni hpe karum shingtau lam woi chye ai. Anhte nambat manga, nawku hpung hta alu ja gumhpraw hte ahkying aten hpe ap nawng, daw jau chye hkra kasi madun chye ai. Kru, anhte amyu sha lam hta myit lawm hkum lawm nna, shang lawm gun hpai lai wa sai. Anhte sanit hta e gaw, daw baw labau hte kaji kawa ni a labau hpe, nta masha yawng hpe hkai dan tsun dan chye ai daw baw labau gawn ai hta e woi awn lai wa sai. Anhte matsat hta e gaw, sasana magam hta myit lawm ai hte, Miwa mung kaw nga ai hpunau nta masha ni hpe dinghkrai sasana galaw lai wa sai. Anhte jahku, hkumhkrang jasan jaseng ai lam, makau grup yin jasan jaseng ai lam hta tatut hkan sa ai hte nta masha ni hpe sharin lam woi chye ai. Anhte 10, tsa chyaru ga ni namhpam koi gam let, asak htum hkra kasi la mai ai labau shang kaji kawa tai lai wa sai. Anhte tsa chyaru ga ni namhpam lusha ni hpe gaw tsep kawp, n lu n sha ai nga i, kasi ningli kaja ni hpe madun lai wa sai lam hku re. Anhte nambat 11 hta e gaw, hpaji hpe tsawra ai hte, kashu kasha ni hpe hpaji lam hta shakut ra ai lam ni hpe galoi mung tsun ginlen chye ai. Nambat 12 hta e gaw, anhte si mani ai hte, ga ngwi ga pyaw hte chye tsun shaga ai. Nambat 13, KBC a hkalup makam hta ngang ngang tsap let, makam hkring htawng hpe jahtum du hkra shachyen shaja ai. Nambat 14, jinghku jingyu kahpu kanau ni hpe pawn ba zinlum chye ai. Nambat 15 gaw, kaji kawa a maka kaja ni hpe tatut hkan sa shatup lai wa sai. Madu Yesu hta yup pyaw mat wa ai lam, 2021 ning December shata 20 ya, bat hpang 1 ya jahpawt, 11 e minit 5 AM, Myen mung aten gaw Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai. Anhte hkum tsawp moi mang hpe gaw, 21 ya, shata man 12, 2021 ning, 21 ya shani hta e makoi mayang la lu sai hku re. Ndai labau ga matsing lajang ai, anhte daw baw jan, latsaw hkawng naw hte nta masha ni, ndai gaw anhte lai wa sai shaning December shata praw 20 hta e n nga mat sai, anhte salang daw baw dai lum dai a ahtik labau kadun rai nga ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re law. Wa a labau hpe hti mat wa ya ai, hpungtau hpe chyeju kaba sai re. Matut na ndai gindan hta e, Sara Reverend Nhkum Brang Seng kaw na malawm magawm akyu hpyi ya na ten e. Chyeju hpung shingkang arawng sadang hte hpring kup tsup ai kashu kasha ni hpe gade yawn timung, gade pu ba timung, shalan shabran ai n-gun lagaw jaw ya, machye machyang hte mung, wenyi hte mung, shadaw shangang re ai, grau htum ai Yehowa Karai Kasang e, Wa chyeju, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, asak naw hkrung nga ai ni yawng a ntsa hpe, bausin makawp maga ai na, kabu gara ai mungga ni hte anhte hpe shalawt la re lam, galoi mung anhte hpe lanawn lakawn nga lam, mungga hta na la hkam la sai hte maren, anhte chye chyang kunghpan nga ga ai majaw mung, grai chyeju dum ai. Dai marang e anhte ya dai ni na ahkying ten hta gaw lai wa sai, 2021 ning December shata 20 ya shani, bat 1 ya jahpawt daw hkying 1 minit 5 daram hta, Madu Yesu Hkristu woi la hkrum sai anhte kanu kawa, salang Daw Baw Lum Dai hpe e dai ni ngam nga ai kun dinghku dum nta masha ni, shi a tsawra dik ai anhte kanu kana jan, Lawsaw Hkawng Naw hte e kashu kasha matu mara ni a maga hku na yawn shawai ai maga mi hta chyeju wunli bai len la lu ga matu, kamsham ai myit masin hte akyu ara hpyi sit shang ai lam hpe ya ndai hkying ten hta e galaw nga ga ai. Dai lam mahkra gaw, Wa a shalan shabran shadaw shangang ya ai chyeju san san de sha sit shang lu ai atsam re. Lama na anhte Karai Kasang e, nang lama anhte hpe n karum la, nang lama anhte hpe n pawn la, nang lama anhte hpe n shadaw n shalan ai rai jang gaw, grai yawn nna ning nna shalan shabran let, Wa man e sit shang nna, chyeju wunli hkam la lu ga matu, anhte dang di lu na ni n rai ga ai. Rai tim ya, dai ni dai amu nang Wa shabyin ai gaw, nang Wa tsawra matsan dum ai chyeju san san hte rai sai. Dai rai ai majaw, tsawra Wa Karai Kasang e, dai ni anhte akyu ara hpyi mayu lam gaw, nang Wa woi la hkrum sai anhte kanu kawa Daw Baw Lum Dai, shi hte seng ai, shi a wenyi hte seng ai lam mahkra hpe anhte a maga hku na gaw woi la u ga, n woi la u ga, dai kaw nga u ga, wora kaw nga u ga, ngu na dawdan yan na, hparan yan na lam kaga hpa n nga. Rai tim, dai ni anhte a maga hku na alak mi, Wa a man e chyeju kamhtaw hkam la lu ga matu, shalan shabran shadaw shangang ai lam lu la u ga matu, ngam nga ai nta masha ni hte seng nna akyu ara hpyi mayu ai. Anhte kanu kana jan, Latsaw Hkawng Naw sak kaba sai, rai timung, kashu kasha ni, kahkri kanam ni law law hte hpawng de nga ai chyeju hkrun lam hta naw re ai majaw, hkam hkam ja ja kabu gara let, kashu kasha ni hpe ningrum ningtau wa n lu galaw da ya amu ni, n tsun n hkai dan lu shi ai aga ni, hkinhtawng hkinma hte seng ai hpe matut nna hkai dan, hkaw dan, tsun dan, chyeju wunli sinli hpe ginlen ya lu na matu, tutnawng kabu gara hkam kaja ai chyeju akyu ara hkam la lu ga, anhte kanu kawa a ntsa, anhte myit dum let akyu ara hpyi nga ga ai re. Dai hte maren, tsawra Wa Karai Kasang e, ya ngam nga ai kashu kasha ni, nhkyang hkret kashu kasha, ma hkan nau ni, ngu na ya marai kru naw ngam ai lam hpe e chye lu hku re. Anhte a kanu, shayi sha Daw Baw Dai Naw chyawm me gaw, nang Wa woi la hpe e hkrum sai. Rai tim, dai ni na ahkying ten hta, dinghku bungli, nawku hpung magam bungli, amyu sha lam yan, tinang marai dinghkrai hte seng ai kashu kasha matu mara bau maka magam bungli hta ngang ngang kang kang tsap nga ai, anhte kanu kawa hpungtau Daw Baw Dai Hkawng hte jan hkang ma Hkawng Tse yan a dinghku a ntsa rai timung, anhte myit dum ai, Wa bau sin rit, makawp maga rit, chyeju jaw mi, tutnawng e shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga. Hte maren anhte kanu kawa salang Daw Baw Dai Lum hte jan lagyawm Yingze hkan nu wa ni mahkra ntsa, ma yan nau ni marai masum a asak hkrung hkawm sa lam, kabu gara ai chyeju hkrun lam hta e hkawm lu mu ga, sa lu mu ga matu, dai ni anhte shalan shabran akyu ara jawm hpyi lam re. Dai hte maren jan anhte kanu kana jan Daw Baw Dai Nyoi hte anhte kanu kawa salang Lahpai Gumring Awng, shanhte a dinghku hta rai timung, kashu ma ntsa rai timung, bau sin ai makawp maga ai chyeju shani npu hta, lam shagu hta shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga, sinli wunli nga mu nga mai gan ga ai hkrun lam hta rai nga lu mu ga matu, akyu ara hpyi nga ga ai. Dai hte maren tsawra Wa Karai Kasang e, anhte kanu kawa salang Daw Baw Dai Dau hte jan Chawdung Zawng Naw yan a ntsa rai timung, shan hkawng a kata na dinghku ma yan nau ni langai hkrai a asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta, bau sin ya mi, makawp maga ya mi, chyeju jaw ya mi, shalan shabran nga ya mi. Hte maren anhte kanu kana jan Daw Baw Dai Nan hte sara Maji Kung Hpan, dinghku nta masha ni a ntsa rai tim, tsawra Wa Karai Kasang e, kashu kasha ni, matu mara ni hte asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta chyeju she alawm nga u ga, yawn hpa hkyen hpa mahkra hpe la kau ya nna, kabu gara hkrun lam hta hpawng de nga lu mu ga. Dai hte maren ya kanau kaji hpungdim rai nga ai, anhte kanau kasha Daw Baw Dai Ze, ya dai ni ndai Japan mungdan gaw kahpu bawk hte arau, kahpu bawk hte kaning ni, kanam ni, nta masha ni hte arau, dai ni anhte nawku hpung hte arau rai nga, shayi sha ntsa, shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam, anhte chye daram nga yang, kawa hte grai ni htep nna, kawa hpe grai chye tsawra ai hte, kawa tsawra dik ai hpe hkam la lu ai, shayi sha re lam mung chye lu ai. Dai majaw, Wa Karai Kasang ndai shayi sha hpe ya matut nna, ramma re majaw, mungkan ga na hkrit hpa tsang hpa, gumle gumlau i, lam mahkra kaw na lawt, chyeju hpe hkam la rai na, jet ai Hkristan mayaw htinggaw gaw de wa na chyeju hkrun lam ni wa hpaw ya re kata hta kabu gara lu ga, gan ga hkrun lam hte rai nga lu ga, ngu na akyu ara hpyi nga ga ai. Dai gaw nshang hkret kasha ni rai ma ai. Ya kashu ni marai jahku nga lam hpe chye lu ai. Ndai kashu ni langai hkrai ntsa, wa nang bau sin ya, makawp maga ya, chyeju shani npu hta, lani hte lani kung wa mu ga, zet wa mu ga, kaji kawoi ni n lu galaw amu mahkra, kanu kawa ni n dang di lu ai amu mahkra hpe, ya ndai kashu kasha ni rai nga ai, Lumhkawng Jawn, Lumdau Yaku, Lumze Yawsep hte Lahpai Nang Chyoi Mun, Dau Naw, Dau Nyoi, Brang Zet Ja, Sut Seng Naw hte Myu Jat Awng, ndai ni shan hkau ni, shan rat ni, shanhte nta masha ma ni, ndai ni mahkra gaw lani hte lani, Karai a hpung shingkang arawng sadang hte, ndai mayu dama lahkawng maga a shawng lam hpe shangang shakang lu ai ni hkrai rai nga lu mu ga. Galoi mung myit mada shara lam law law hpe hpaw ai hta sha n-ga, amyu, mungdan, nawku hpung, dinghku, mahkra a matu arawng lu ai shayi shadang sha ni tai nga lu na matu, shanhte kaji dwi n lu galaw kau dat ai amu mahkra hpe grau reng ai hku na galaw lu ni hkrai rai lu na matu she, ndai ma ni kashu ni yawng hpe marai jahku tup ai ntsa, wa shaman ya mi. Shingnan ndai bawng ni hte seng, daw bau hte seng ai lahkawng maga na mayu dama kahpu kanau, makyin jinghku daw wa daw tsa hpe myit dum lu re. Marai langai hkrai a mying hpe anhte n dang hti n dang tsun ai re. Rai timung, Wa Karai Kasang nang yawng hpe mu ai, yawng hpe mada nga ndai. Ya ndai kaw rai timung, shanhte jinghku jem jem re ni law law wa nga nga ma ai. Dai ni yawng mayawng hpe Wa nang shadaw ya mi ga, shalan ya mi ga, shangang shakang ya mi ga. Ya dai ni dai na kaw na, yawn hpa hkyen hpa mahkra hpe Yehowa nang la kau ya na, dai ni kaw na gaw kabu ai baw, chyeju sinli wunli baw she, ndai daw bau ni a dinghku dum nta masha ni hta e, dik wa sanu ga, tup wa sanu ga, shalan shabran ai chyeju nyan marai n-gun lagaw makam masham gaw, ngang ngang kang kang na Karai a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai, dinghku nta masha ni hkrai she rai lu mu ga. Kashu kasha ni, matu mara ni mahkra gaw, kasi grai chye madun ai kaji ya kawa a amu lit mahkra hpe hkinhtawng hpe bai la nhtawm e, masha law law hpe kasi kaja madun lu hta sha n-ga, masha law law hpe hkye ai ni, masha law law hpe daw jau ni, mungkan hpe masha mun mun sen sen hpe galaw daw ai ni hkrai tai nga lu na matu she, ndai ni kaw na chyeju sinli wunli hkam la lu ai ni hkrai she rai nga lu mu ga, shaman ya mi, ngu na akyu ara hpyi re. Shi yang tsawra Wa Karai Kasang e, ya dai ni na ahkying ten hta gaw anhte yawn shawai kau ai, mahkra htawm de hpang de ndai anhte kaji kawa hte seng nna, kaga mi myit ru hpa myit tsang hpa lam n nga sai re ai majaw, shi a nsoi nsa, shi a wenyi hte seng bai Yehowa lata hta anhte ap da sai hte maren, nga na n nga na mahkra, na a ta kaw rai sai hte maren, ya ngam nga ai nta masha ni mahkra gaw, dai a marang e myit ru myit tsang yawn hkyen ai hku n re sha, kabu gara chyeju hkrun lam hta hkawm sa lu ga matu akyu ara hpyi re. Dai anhte akyu ara hpyi lam mahkra gaw, sinli wunli tai nna, kabu hpa tai nna, dai ni nang kaw dik wa sanu ga, ndai amu hte seng nna, sa du karum madi shadaw pawn ba la nga ni mahkra hte, sa du shalan shabran shanglawm chyeju wunli hkam la nga ni, yawng mayawng a ntsa mung chyeju lawm nga u ga. Ya grau na ya dai ni na ndai n re hkying ten hta, yawn shawai ai Karai Kasang a sung htum ai mungga mung anhte na la na re. Htawn tsun hkai dan na nang Wa a shadang shasha n-gup n-gau hpe Yehowa Karai Kasang ahtawk hpaw ya a marang e chyeju hkam la lu ga, madat hkam la ni mahkra mung chya sha, teng wa sha, shalan shabran ai mungga hku na yin la hkam la let, chyeju sinli wunli len la lu ai mungga tai nga lu na she, tatut hkrang shapraw asak hkrung hkawm sa lam hta hkum zup wa sanu ga law, ngu na, Wa gaw tsun dan na lam, hkai dan na lam grai law hkrang nga ai, dinghku dum nta masha ni hte seng nna, makau grup yin htimpu htimpyen lahkawng maga na makyin jinghku mayu dama, baw ba ni hte seng nna, Wa man e tsun dan na lam, hkai dan na lam grai law hkrang nga ai, rai timung, shinggyim masha rai ga re majaw, n-gup hta tsun ai, myit hta dum ai made hte sha anhte Wa kaw sit shang chye ga ai rai timung, anhte kaw ra lam mahkra hpe tau hkrau mu mada nhtawm e, chyeju ngu hpe galoi mung n jin hkra jaw ya lu ai, jahkum tsup ya lu ai, dai hkye hkrang lam Madu Yesu Hkristu mying sang ga akyu ara hpyi ga hkap la ai tsawra Wa e. Amen. Malawm magawm akyu hpyi ya ai sara hpe chyeju kaba sai re, ndai hkying ten hta dum nta masha ni hku na chyeju dum ga tsun na ten re. Dai na ndai hku na, an nau ni, an nu ni a tsawra dik ai chyeju madu, chyinghkai wa ahpaw a yawn shawai, myit dum akyu hpyi hpawng hpe galaw la lu na matu ahkying aten jaw ya ai Hpan Madu Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum ga law. Awa ndai, ya, ndai chyeju dum ai lam e n tsun shi yang, chyeju dum ai lam i, anhte chyinghkai wa hpe chyeju dum ai lam, chyi mi tsun yu ga hku re, jahtum hku na i. Ya, dai ni ndai hkying ten du hkra, ndai shara i, ndai hku lu tsap ai. Japan mungdan hta lu nga ai, anhte anau ni law ga ai. Shi hte shi lu tsap ai, lu nga, lu hkawm ai, lu sa ai. Sharin achyin lam hta anhte ni i, galu kaba wa ai masha i, anu wa ni na nta hta, lai wa sai ten hta, awa ni na Awa ni gaw i, shangai shara ni nga, grau shangai lam pyi atsawm n chye ai. Shangai shara gaw chye ai, chyam lik tsang n nga ai. Hpaji sharin mayu ai rai timung, sharin na shara n nga, majan byin i, hprawng hkawm ra. Ya du hkra mung dai hku byin ai. Mawa mung kaw na awa gaw la tsun sut n rai, Mawa mung kaw na shanhte gaw i dai hku htawt wa nga, lawmin htin maga de na nga tsun na ga. Dai majaw, awa gaw shi gaw, nye kasha ni, nye kasha ni ndai masha lahkam hta lu tsap na matu gaw, nam kaw n mai nga, myu kata nga ra. Dai ladat hte awa ni shakut wa ai, nga tsun ga. Rai shakut ai, n jup n sha shakut ai. Dai zawn e, kawa kaja jaw ya Karai Kasang hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Dai na e tsun hpa gaw law law nga ai. Ndai shakut yu ai ngai langai hku na mung i, Japan du ai kaw na, anu ma awa ma ndai du rai ngai, mati ge pyi si yaw shang lawm re. Shakut yu ai rai timung, awa gaw n lu du hku re. Ya jahtum lang hku na mung, awa gaw du na matu ngai gaw passport ni yawng galaw ya, ndai gaw rai timung, Karai Kasang a yaw shada lam gaw grau na mai kaja hku hkam la hku re. Awa gaw tsun ai, shi naw nga timung, nye kasha e da, awa n lu du timung, kaning kanang rai timung, nanhte ni gaw, Karai Kasang hte rau hkawm ai, nan nau ni, Karai Kasang hpe tsawra hte hkawm taw yang, asak hkrung yang gaw, awa myit dik sai da. An wa ni gaw masha hpe karum chye ra ai da. Masha hpe, masha naw law shawng gaw, an wa ni gaw nhtoi tai ra ai da, tsun ai. Ya i, awa zawn re an nau ni gaw, ga ngwi ga pyaw chye shaga, ngai man n lawm ai, ngai man n re, ngai man n chye shaga ai, dai hku rai. Dai chyawm me an nau ni na ningra lam ni nga ai. Awa grai tsun ai dai i, ya du hkra, makaw grup yin ni, awa pawt ai n mu ga ai da, n na ga, nang hpung hte ndai hkawm mat shaloi chyawm me, shaga ai, langai hte langai e bungli masa lam ni tsun daram sha re, dai hku pawt ai n mu ga hku re. Dai zawn re, an nau ni hpe galu kaba na matu, masha shawng hta an nu ni, an nau ni, myi man kaji hpan, myi man kaji mat ai hpan, masha ni yu kaji mat na tsun ai, awa gaw lang mung galaw ga hku re. Jahtum du hkra, an nau ni hpe Karai Kasang kaw manoi na matu tsun let, anhte hpe sharin achyin wa hku re, sakse ndai ram mi i kadun de hkam mi hku re, chyeju dum lam tsun mi hku re, awa machyi ten kaw na akyu hpyi ya ai hte n-gun jaw ya, lang shagu, awa machyi law, akyu hpyi ya law, ngu tsun ai shaloi, anhte DKBC hpung up sara, Reverend Zuk Tau Hkawng, galoi mung akyu hpyi ya ai, n-gun jaw ya mung, grai chyeju kaba lam e tsun ni hku re, na anhte hpung masha ni ma akyu hpyi ya ai. Tsawra myit hte, an nu ni, an nau ni e, myit kaji taw hten akyu hpyi ya ai, anhte hpung masha ni hpe ma grai chyeju dum ai lam tsun mi hku re. Na, ndai zawn e, ndai gade ram mi, ndai ram mi yak hkak ai ten, ndai hku covid ana zingri hta e, hkawm sa n mai lam, masha hpawng de lam n mai hta akyu hpyi shaloi, nanhte DKBC nu wa hpung masha ningbaw amu madu ni, hpung woi ni, hpung sara ni yawng gaw, seng ang ni yawng gaw ahkang jaw ya hte, ndai hpawng, akyu hpyi hpawng lamang byin tai na matu ahkang jaw ya matu chyeju dum ai, dai hta grau na nampan hku na mung, bum sumli hku na, na labau mazing hte, camera ni e, amyu myu media hku na mung shanglawm ya ai, ramma ni hpe mung chyeju dum ai, na hpung ningbaw amu madu ni hpe mung kahtap na chyeju dum ai lam tsun mi hku re, madu masha ni, mying n lu gang ai lam shagu hpe, anu wa ni hpe grau nna nta du hkra sa na, tsawra myit madun ai lam ni n-gun jaw ya ai, jinghku jingyu kahpu kanau ni yawng hpe anu ni gaw e, chyeju dum ai, anau ni chyeju dum ai lam, Hkristu a mying ningsang hta nanhte hpe grai chyeju dum ai lam mung tsun mi hku re, na, anu ni hpe e, awa n nga mat ai makoi mayang lamang hta hku na, marit mawai nampan hte sa ya ai Asha ginwang hpe mung, ndai shara kaw na chyeju dum ai lam tsun mi hku re, DKBC buga hpung mung sa ai, chyeju dum ai nachying chyeju dum ga law, anau ni hku na gaw tsawra myit hte matut na hkyen lajang da ai madu masha ni mung nga ga re, hpring yang ndai poi up ni hku na, poi hparan ni hku na, bai matut na shana wa na re, dai ten hta anhte hkum hkum ra ra re, tinang anhte yawng hkam la ga, ngu mung, kahtap na e, tsun shana mi hku re, yawng hpe Hkristu a mying ningsang hta chyeju dum ai lam tsun na ahkang lung majaw grai chyeju dum ga law. Chyeju kaba sai re, ya matut na ndai ten hta e, hpung seng hkum hte, tuna bai shang lawm mat na ten ni. Chyeju kaba sai re, matut na ndai ten hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte e n-gun atsam jaw la na matu, anhte tsawra hkungga ai Reverend Doctor Lusuk Daw Hkawng kaw na, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jaw la na ten re. Mai Karai Kasang a nga u ga law. Mungkan shinggyim masha ngu nna sa tai sai kaw na gaw, lani mi na nhtoi hta, dinghta mungkan ga kaw na bai wa ra mat na re ngu ai hpe, anhte yawng chye chyalu rai nga ga ai. Rai timung, chye nga chyalu rai timung, tatut hkam sha ai shaloi, anhte n pyaw ai, n ngawn ai, yawn hkyen hkrum ai re. Rai yang, dai ni shada da shalan shabran hkat ai lam, shada da tsawra hkat ai manaw manang ni, kanu hku dum nta masha ni, jinghku jingyu ni galaw ai rai timung, jahkring jahkra gaw anhte shalan shabran ai mai lu ai. Rai timung, htani htana kabu gara ai chyeju lu na matu yak la nga ai. Dai majaw, anhte asak hkrung ai mungga kaw na, anhte n-gun jawm la ra na re. Dai majaw, mungga kaw nna anhte jawm hkaja ai shaloi, shinggyim masha hpa majaw yawn ra ai rai. Shinggyim masha gara kaw nna sa wa ai, gara de du na rai. Dinghta mungkan ga kaw prat pra shaloi Yehowa Karai Kasang a yaw shatawng shada da gaw hpa baw re. Rai na e, dinghta mungkan ga kaw na, gara de wa na ndai lam mungkan ga kaw na, anhte dinghta mungkan ga kaw masha sa tai shaloi Karai Kasang matsun tawn da sai hpe anhte jawm n-gun la ga. Dai majaw ngai dai ni lata sa ai Chyum laika gaw, anhte ga baw hku na mung tsun yu ai rai timung, ndai kaw e, a baw mu lu ta nga yang, Yawhan a kabu gara shiga, laika daw kaba 11 kaji 25 kaw na hpe hti mayu hku re. Bai Yesu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung, si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Ga ndai hpe nang kam n ni?" ngu nna shi hpe tsun wu ai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, ahkrung nga na ra ai, ngu ai ga baw hta mahta nna, anhte n-gun jawm la ga, shalan shabran ai chyeju hkam la ga, ngu nna, sawlaji mayu hku re. Ya, shinggyim masha a lam shawng anhte myit yu ga. Shinggyim masha hpe gara shinggyim masha rai timung, ngai dinghta mungkan ga kaw masha sa tai mayu law, ngu nna shau lwa bang nna du sa gaw kadai mung n nga ai. Karai Kasang shi nan hpan tawn da ai shinggyim masha re. Shi hpan ai shaloi, Karai Kasang gaw ga yun kaw nna shinggyim hkrang shachyaw ai da, hkumhkrang byin wa ai. Dai kaw e, Karai Kasang gaw nsoi nsa hpe kawut bang ya ai, ladi hku hku kawut bang ya dat ai da. Shaloi, shi gaw hkrung nga ai hte myit masin rawng ai shinggyim masha tai wa ai. Ya ndai kaw yu ai shaloi, hkumhkrang gaw ndai ga yun kaw nna hpan ai, ndai hkumhkrang re. Rai yang, nsoi nsa ngu ai gaw Karai Kasang kawut bang ya ai, dai gaw wenyi kawut bang ya re. Dai majaw wenyi gaw Karai Kasang kaw na sa wa ai. Shaloi shinggyim masha ngu ai, hkrung nga ai, myit masin rawng ai masha tai wa ai da. Dai majaw ndai kaw yu shaloi, shinggyim masha hpe e hpan ai shaloi, hkumhkrang, myit masin, wenyi ndai myu masum pru wa ai. Shaloi myit masin gaw gara kaw na sa wa a ta ngu yang, Karai Kasang a hpan lajang da ai ga yun kaw na hpan ai ndai hkumhkrang hte, Karai Kasang kaw na kawut bang ya wenyi pawng dat ai shaloi i, myit masin ngu ai lam pru wa ai. Dai majaw ndai pru wa ai gaw myit masin gara hku pru wa a ta ngu, shinggyim masha gara hku hkrung wa a ta ngu hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a nsoi nsa kawut bang ai gaw wenyi re, dai wenyi gaw gara kaw sha mai shanu a ta nga yang, shinggyim hkumhkrang kata kaw rawng ai asai kaw chyu sha mai shanu ai lam, Jaw Jau 17 kaji 11, 12 kaw e tsun nga ai. Asai gaw Karai Kasang asai a ndai shinggyim masha a asai a ginjaw ngu na gaw salum rai nga ai. Dai majaw ndai salum gaw ndai kraw kata kaw na i sung dik htum ai shara kaw asai rawng ai re majaw, dai kaw Karai Kasang gaw wenyi kawut bang ya dat ai hte, wenyi du shang wa hte, dai wenyi gaw, anhte, dai asai kaw, salum kata na asai kaw du hte kabrawng wa ai. Sai kabrawng wa hpe asai shamu wa ngu re da. Asai shamu wa hpe asai hkawm wa sai, ngu ai re. Asai hkawm wa ai hpe shinggyim masha gaw hkrung wa sai, ngu na tsun ai. Dai asai gaw hkumhkrang tinghkawm na bawnu de yawng hkawm du mat ai shaloi, hprang wa ai. Dai hprang wa ai a marang e chye myit chye mang ai myit masin ngu ai rawng ai shinggyim masha tai wa ai. Dai majaw gaw, shinggyim masha gaw hkumhkrang, myit masin, wenyi myu masum hte rai na, ndai masum hte pawng tawn da ai a marang e sha, hkrung nga lu ai re ngu hpe anhte chye na hkawn hkrang ai hku re. Shaloi ndai hpe sang sang lang lang anhte chye na hkawn hkrang na matu gaw, ndai myu masum nga taw nga ai gaw, Karai Kasang shinggyim masha hpan ai a yaw shatawng shata re. Rai yang, ndai kaw yu ai shaloi, masha kaw mung, ndai myu masum pawng ai, hkumhkrang myit masin wenyi pawng ai, ndai masha tai wa, Karai Kasang kaw mung, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi masum pawng ai hte i, Karai Kasang ngu nga taw, shi hte bung hkra shi hpan ai hpe chye lu ai. Rai yang, ndai kaw na anhte gara daw hpe hpa baw lit galaw ta ngu hpe, ndai myu masum, hkumhkrang myit masin wenyi ndai myu masum hpe yu ai shaloi, hkumhkrang gaw world conscious ngu tsun ai. Hkumhkrang gaw mungkan ga ni gara hku galaw i ngu ai lam hte seng na shi gaw, body is world conscious ngu da. Hkumhkrang gaw mungkan lam hte seng na shi galoi mung myit ai. Myit masin gaw self conscious da. Soul is self conscious. Myit masin gaw hpa baw rai ta nga yang, tinang a tinggyeng lam sha myit ai da. Ngai ndai sha mayu ai, ngai ndai lu mayu ai, ngai ndai de sa mayu ai, ngai ndai de i, ndai byin mayu ai ngu ai, ndai self ngu ai dai hpe sha myit ai da. Dai majaw, ngai pawt mayu ai, ngai kabu mayu ngu i, ndai pyaw mayu ai, pawt mayu, pyaw mayu, ndai lam mahkra gaw self conscious hte seng ai re. Ngai grai yawn mayu ai, yawn ai ngu dai ni i, self conscious hte seng ai. Rai nna gaw, wenyi gaw Karai Kasang hte seng ai hpe sha shi myit ai da. Karai Kasang hpa baw myit ra ai rai, Karai Kasang hpa baw byin shangun mayu rai, Karai Kasang ngai hpe i hpa baw galaw shangun mayu ngu ndai Karai Kasang hte matut ai nlam hpe galaw ai da. Re majaw gaw, ndai lam gaw, Karai Kasang shatawng shata da gaw, Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi matut na, shinggyim wenyi gaw Karai Kasang a wenyi matsun ai hte maren shinggyim myit masin hpe i matsun na, shinggyim myit masin gaw shinggyim hkumhkrang hpe matsun nna, hkawm ra ai gaw Karai Kasang a yaw shatawng da lam re. Rai timung, Karai Kasang sharawng awng ai gaw shinggyim hkrung na du dagu galaw timung, Karai Kasang a ga hpe madat na Karai Kasang sharawng awng timung, Karai Kasang a ga madat kau ai sha, gumlau nat a ga madat kau ai Adam a marang e shinggyim masha gaw yubak hta hkrat sum mat sai. Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi matut mahkai lam daw hka mat sai. Dai re ai majaw, shinggyim masha gaw Karai Kasang a wenyi hte matut mahkai lam n nga jang, Karai Kasang a sharawng awng lam hpe n chye na mat ai. Dai majaw, shinggyim masha yawng gaw yubak a kata kaw hkrat sum mat nna, Satan a kasha tai mat wa ai. Myit mada shara n nga mat ai. Hpa majaw, yubak a shabrai gaw si mat ai lam re, tara jeyang hkrum na re, ngarai mung lam rai na re ngu na, myit mada shara n nga mat sai re majaw gaw, shinggyim masha gaw masha chyasi rai mat nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw mauhpa tsawra shawang myit hte shi a mauhpa tsawra matsan dum ai chyeju hte, yubak lu ai shinggyim masha ni ngarai mung de n hkrat mat u ga, ngu nna, si mat ai ni hpe asak bai jaw ai i, kasha shingtai hpe dat ya majaw, ndai gaw mauhpa lamik kumla nan Karai Kasang anhte hpe jaw sai, ngu na anhte dagu chye na la ra. De a marang e, anhte gaw, masha gaw si mat sai, si hkrung si htan hkrum ai rai timung, anhte htani htana asak jaw ya Karai Kasang gaw, anhte hpe e, dai htani htana asak lam hpe e bai jaw ya majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ra lam anhte mu lu hku re. Ya dai hku nga jang, ya nang kaw yu ga, ya dinghta mungkan ga kaw kadai shinggyim masha rai timung, htani htana e asak hkrung na lam n mai byin ai. Gade kanu kawa rai timung, lani mi n rai jang, lani mi wa mat ra sha re. Rai timung, gara hku rai sa ta nga yang, Karai Kasang a Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang a kasha rai ngu na yin la hkap la kamsham ai a marang e chyu sha, Karai Kasang a wenyi hte matut lu. Dai wenyi gaw htani htana hkrung ai wenyi re. Dai nli tum gaw hten za n hkrum ai wenyi i, nli re ndai hpe anhte dum chye ra, shaloi she anhte yawn hkyen hkrum ai ni hpe myit mada shara jaw ai gaw ndai re ngu anhte dagu chye na hkawn hkrang ra ai. Shaloi shalan shabran ai chyeju lu la na re. Ya dai ni ya anhte myit yu ga, myit yu na matu gaw, si mat sai wa a matu gaw, ja gumhpraw n ahkyak masai. Si mat sai wa a matu gaw, malu masha mung gade hkrit ai, hpa n hkrit ai, hpa n ahkyak masai. Si mat sai wa a matu gaw, bu hpun palawng gade tsawm ai, n tsawm ai mung n ahkyak masai. Si mat sai wa a matu gaw, nga shara dum nta gade hkrit ai, n hkrit ai, dai ma ahkyak n rai masai. Si mat sai wa a matu ahkyak dik htum ai gaw, shi asak bai hkrung na matu ahkyak ai. I rai. Shi asak bai hkrung wa na matu ahkyak ai. Si mat sai wa hpe asak jahkrung lu na matu, sara wun ni, dinghta mungkan ga kaw na machye machyang hpaji grai chye ni i, degree grai lu ni mung, n lu jahkrung sai. Dai majaw, si mat sai wa a matu gaw sara wun mung n ra masai. Si mat sai wa a matu ahkyak dik htum ai gaw, asak bai hkrung na matu sha ahkyak ai. Shaloi asak bai hkrung sai nga hte gaw, si hkrum ai wa a matu i, kabu hpa shiga, dum nta masha ni yawng hte a matu kabu hpa shiga ma ndai sha re. Rai jang, mungkan shinggyim masha ni n lu jahkrung ai. Rai timung, Karai Kasang gaw mauhpa tsawra shawng myit jaw da ai Karai Kasang re ai majaw, Karai Kasang gaw yawn hkyen hkrum ai shinggyim masha ni, myit mada shara n nga mat sai shinggyim masha ni hpe, si mat sai wa kaw na bai jahkrung sharawt lu ai i, magam bungli galaw na matu Kawa Karai Kasang gaw shi a tsawra shawng myit hte kasha shingtai Yesu hpe dat ya ai. Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta nang ngai yawng a gawng malai tai nna si hkam ya sai. Asai hkaw kau ya sai, asak ap kau ya sai. Hpa majaw nga yang, asai hpa majaw hkaw ra rai? Shinggyim masha a asak gaw gara kaw sha rawng ta, asai kaw rawng re majaw, asai n hkaw yang yubak mara kaw na lawt na lam n nga ngu na, Hebre 9:22 kaw tsun da nga. Dai majaw gaw, shinggyim masha a gawng malai shi si hkam ya nna, asai hte anhte hpe mari la sai. Asak hte anhte hpe mari la sai re ai hpe, makam masham myit hte anhte gaw, Yesu gaw nye hkye la madu re, nye asak madu re, Karai Kasang a kasha re ngu na yin la hkap la kamsham ai dai makam masham a marang hta anhte gaw, si ai kaw na bai hkrung rawt lu chyeju lu la ai. Hpa majaw lu la ai? Yesu a shawng kaw kadai shinggyim masha mung si mat ai kaw na bai hkrung rawt ai n nga ga. Nampat langai, Yesu Hkristu si hkam ya nna, lup makoi kau ai, dan na si du hpe dang nga kau na bai hkrung rawt wa ai gaw, nampat langai na asi Yesu Hkristu re. Shi nan sakse madun ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw, ngai gaw hkrung rawt ai wa re, ngai hpe kamsham ai wa gaw, si mat timung, hkrung na ra ai. Yu, ndai ram hkrit dik htum ai, kaja dik htum ai mahtai hpa baw naw nga na rai. Dai ni anhte lani mi dinghta mungkan ga kaw nga ai shinggyim masha gaw, Yesu hpe kamsham ni rai rai, n kamsham ai ni rai rai, yawng gaw lani mi si na sha re. Rai timung, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni chyu sha, si mat ai kaw na bai hkrung rawt lu ai asak lu la ai. Anhte a kahpu kawa, kaji kawa i, Daw Paw Lum Dai, asak 63 ning hta e n nga mat wa ai. 70 ning jan mung rai na sai nga tsun sai i, anhte Madu Yesu dinghta mungkan ga kaw shi hpe asak hkrung shangun ai. Anhte shi a matu n tsang ra sai, ngu nna lu tsun ai gaw, shi a ahtik labau ni hpe anhte hti dat ai hpe madat yu yang, shi gaw mai kaja ai asak hkrung lam kaw shi hkawm ai, shi kaw na sharin la ra ai lam, anhte kasi kaja yu la ra ai lam, nang ga baw ka da yang pyi gaw, 15 du hkra re, anhte n dang dep ai shi galaw ram. Shi dinghkrai hku rai na pyi gaw, shi Miwa mung de e, shi a saidaw saichyen dum nta masha ni, gainaw nga ai ni hpe, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai mungga mung wa tsun dan ai da. Ndai lam gaw shi nan n hkawn hkrang yang, gara hku na mung n chye tsun dan ai. Ya anhte Hkristan tai taw nga ai ni malawng maga gaw, shani shagu nawku jawng de, bat shagu nawku jawng de sa ai. Rai timung, i, ayan nawku jawng hpung masha ni hte hpung kata kaw nga taw nga timung, Yesu hkye hkrang la lam hpe tsun dan rit law nga jang, ngai gaw kata kaw gaw rawng ai law, ntsa de n pru wa hkraw law nga tsun chye ni gai law ai. Ya anhte kahpu kawa shi nan i, n chye na n hkawn hkrang ai rai yang, shi kahpu kanau ni, Miwa mung ga de nga ai nat jaw ni hpe e shi myit masin n machyi lawm na re. Dai majaw shi n wa lu tsun ai, n ra ai hpa n ra zawn nawn ai. Shi ndai lam hpe e yu shaloi shi makam hkawn hkrang sai. Yesu hpe hkye la madu, asak madu, Karai Kasang a kasha re ngu na yin la hkap la kamsham sai re majaw gaw, shi a matu anhte n tsang ra sai. Shi gaw dinghta mungkan ga kaw na sutgan sali wunli shi n ra masai. Shi dinghta mungkan ga kaw asak hkrung ai ten ladaw hta galaw ang ai magam bungli, mai kaja ai Karai Kasang sharawng awng ai lam kaw galaw hkawm sa sai re majaw, shi a matu nga shara, dum nta mung sumsing lamu kaw e, Madu Yesu Hkristu shi nan wa lajang tawn da sai, dai kaw wa nga sa na re. Hpa majaw rai ta, Yawhan 14 kaw e asan sha tsun nga ai. Gara hku tsun ai ta, nye Wa a nta e nga shara law law nga ai, dai n nga yang, n nga ngu nna ngai nanhte hpe ngai n tsun ai nga na n rai, kaning rai nme law, nanhte a matu nga shara lajang na she ngai wa nngai. Yesu Hkristu gaw n masu ai, galoi mung n masu ai, tengman ai Karai Kasang re, dai re majaw gaw, shi nan wa lajang tawn da nta gaw, anhte a kahpu kawa, Daw Bawng Lum Dai gaw, dai kaw du taw nga sai, ngu myit la ra ai. Dai majaw, shi a matu n ung ang ra ai. Daw Bawng Lum Dai si taw n rai masai. Shi hpa baw rai ta? Shi hkrung taw she rai sai. Dai majaw, hkrung sai law ngu ai wa hpe i, anhte gaw si mat sai zawn re sha re na yawn taw nga nga jang gaw, Karai Kasang a ga hpe n kam ai hte bung ai. Yesu Hkristu a matsun ai ga hpe ma n kam ai hte bung mat chye. Dai majaw, dai ni gaw anhte gaw kabu ra ai ten ladaw, mi tsun sai, si mat sai wa a matu gaw ahkyak dik htum gaw asak sha re. Dai majaw, asak pyi gaw bai si ai asak n rai sai. Htani htana asak kaw e shi ning ai mat sai. Dai re ai majaw gaw, shi matu anhte kaga n myit ru ra sai. Dai gaw shalan shabran ai chyeju gaw ndai re. Shi hte dinghta mungkan ga kaw chyawm gaw n hkrum na sai. Yawn ai hte mung ndai hte gaw mai yawn ai. Rai timung, kasa Pawlu gaw gara kaw e tsun taw ta nga yang, ndai Htesaloni hpung masha ni hpe tsun ai ga kaw e, 1 Htesaloni daw kaba 4, kaji 13 kaw na hti yang n rai nga. Dai hta kaga hpunau ni e, myit mada ai lam n lu ai masha ni zawn, nanhte yawn hkyen n hkrum myit ga, yup pyaw nga ai ni a lam nanhte n chye ai nga na, anhte n ra ga ai. Kaning rai nme law, Yesu gaw si mat nna bai rawt wa ai hpe anhte kam nga ga yang gaw, Yesu hta yup pyaw ai ni hpe mung, Karai Kasang gaw shi hte rau woi wa na ru ai, yu, ndai hku nga. Dai rai majaw gaw, anhte kasa Pawlu pyi gaw, Htesaloni hpung masha ni hpe, myit mada shara n nga sai n lu ai ni yawn hkyen ai zawm rai nna shum yawn nga mu. Myit mada shara lu ai ni anhte re, dinghta mungkan ga kaw gaw mai yawn ai, jahkring jahkra rai timung, hpa majaw yawn ta? Anhte a kahpu kawa, daw baw lum dai zawn re hpe mu lu sa na n re. Rai timung, sumsing mungdan kaw e, htani htana asak kaw e shi wun doi mat sai re majaw, shi kamsham ai zawn, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a Kasha rai ngu na yin la hkap la kamsham jang gaw, lani mi na nhtoi hta nang ngai mung sumsing mungdan de wa na re. Myit mada shara n nga ai ngu ni gaw ngarai mung sa na ni rai nga ai. Dai de n mai lawm ai. Dai majaw sumsing mungdan de lawm lu na matu, wa hkrum lu na matu gaw, Yesu hpe hkye la Madu, asak Madu, Karai Kasang a Kasha rai ngu na, yin la hkap la kamsham jang, yawn hkyen na lam n nga sai. Dai gaw htani htana kabu hpa re, ndai hpe n-gun jaw mayu hku re. Shinggyim masha gaw hpa majaw yawn a ta nga shaloi, ya myit sang lang ai kaw e na mu shaloi, ndai soul ngu ai myit masin gaw self conscious re majaw shi gaw yawn chye ai da. Rai timung, hpa baw rai sa ta nga yang, ndai myit masin yawn ai hte sha shi gaw emotional byin ai re majaw gaw, dai gaw yawn ai law, pyaw ai law, n pyaw ai law e, hkrap ai law, hpa law ngu gaw emotional re majaw gaw, ndai gaw jahkring jahkra sha re. Aten ladaw galai mat ai shaloi, shara galai mat ai shaloi e, mi pyaw, mi yawn taw nga wa gaw pai pyaw mat ai. Rai timung, pyaw gaw jahkring sha, jahkring pai yawn ai, amyu myu mai byin ai. Rai timung, dai hpe gaw English gaw happiness ngu tsun ai. Happy ngu ai hte, langai mi gaw i, kabu gara ai hpe gaw joy ngu na tsun ai. Dai majaw kabu gara ai gaw wenyi kaw na lu la, chyoi pra wenyi, Karai Kasang kaw na lu la. Dai majaw myit anhte tsun ai mungga kaw e, anhte gaw emotional ngu ai ndai soul ngu ai myit masin gaw emotional kaw depend galaw re majaw gaw, shi gaw hpa baw rai ta nga yang, dai re majaw shi gaw shamu shamawt ai i, up and down kai byin ai da. Rai timung, garai ndai kabu gara Jinghpaw hku gaw, pyaw ai hte kabu gara myu lahkawng hpe tsun mayu. Pyaw ai gaw emotional, myit masin kaw na rai nga ai. Rai timung, kabu gara ai gaw joy, shing n rai rejoice i, ndai gaw Karai Kasang kaw na re. Dai majaw Karai Kasang kaw na gaw htani htana pyaw ai. Yesu a wenyi hte na a wenyi, nye wenyi lu matut tawn da sai nga jang gaw, shi gaw jahkring jahkra sha n pyaw sai. Htani htana nan kabu ai le, htani htana kabu pyaw ai. Dai rai majaw gaw, ndai kabu pyaw ai hpe, kasa Pawlu pyi gaw, "Rejoice always," ngu tsun ai. "Happy always," nga n tsun ai. "Rejoice." Kabu gara nga mu, ngai nanhte hpe tsun nngai, kabu gara nga mu, ngu tsun ai i. Ndai kabu gara gaw, Karai Kasang a wenyi hte shinggyim wenyi lu matut mahkai la nna, lani mi na nhtoi hta sumsing mungdan kaw ngai i, wa ning ngai nga lu na re ngu na myit masin ndai rawng sai kaw na gaw, ndai makam rawng sai nga jang, yak hkak ai lam hkrum hkra na re, myit ru myit tsang ai mung hkrum timung, kabu lu ai. Ndai kabu gara lu ai, ndai chyeju gaw, shinggyim masha makam lu sai ni gaw, Yesu Hkristu hta e Karai Kasang kaw na nli tum lu la sai ni re ai majaw gaw, dai kabu gara ai lam hpe gumlau nat gaw n lu sa shaw kau ya sai da, gade e mung n lu shaw kau ya sai, Karai Kasang kaw na htani htana jaw tawn da majaw, ndai nli tum gaw, htani htana hkrung ai nli tum re, ndai kabu gara ai gaw, htani htana kabu gara re, ndai asak gaw, htani htana asak re, ndai hpe myit dum rai nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na lam sha rai sai, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, anhte a kahpu kawa, kaji kawa, daw pawn lum dai Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai re majaw gaw, shi gaw Madu Yesu Hkristu a lata kaw rai sai. Dai majaw shi matu anhte ngam nga ai dum nta masha ni hpa n myit ru ra sai. Shi a matu sumsing lamu kaw Yesu Hkristu nan hkyen tawn da nta kaw shi du sai, dai hku myit la ra ai. Dai majaw gaw, shi si mat sai wa rai nga ai. Rai timung, si mat sai wa hpe htani htan asak jaw ya gaw, Yesu Hkristu jaw ya sai. Htani htana asak pyi jaw ya sai, shi htani htana asak hta lu mat sai wa re majaw gaw, shi gaw pyaw mat sai. Dai re majaw, shi hpe nang hpa baw naw htet da mayu ta? Na kasha ni e, madu jan, anhte tsawra hkungga ai kanu kana e, lasaw hkaw naw, shi ningrum ntau jan hte, ma ni e, yawng hte naw nga ma sanit ting re, ndai ni yawng hte naw asak hkrung taw nga, ndai ma ni hpe nang hpa baw naw htet da mayu ta, lama mi gaw htet da ya rit le, ngu na lama tsun yang, anhte a kahpu kawa, kaji kawa e, daw pawn lum dai gaw, gara hku htet na rai shadu rai. Madu Yesu Hkristu tsun ai ga hpe shi lang na ngu na hkrak sha kam ai. Gara hku tsun na re ta nga shaloi, ndai Yawhan daw kaba 14 kaji 27 kaw, shi num htet da, shi sape ni hpe num htet ai ga i, shi dai tsun na ngu na ngai hkrak sha shadu ai. Kaji 27, 28 kaw tsun ai, ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hpe, ngai nanhte hta da ya masade ai. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum rum mi, hkrit mung hkum hkrit mi. Ngai wa nna nanhte kaw bai sa na ring ngai, ngu nna ngai nanhte hpe tsun ai gaw nanhte na yu manit dai. Nanhte ngai hpe tsawra made ai rai yang, nye Wa hpang de ngai wa majaw nanhte kabu na rai nga myit dai, da. Ndai htet na re. Shaloi gaw, anhte tsawra hkungga ai, daw pawn lum dai hpe e, anhte yawng hte tsawra ai, ndai i, nta masha ni mung tsawra ai, ningrum ntau jan mung tsawra na, kasha ni yawng hte tsawra na, kashu ni mung tsawra na, shi hpe teng hkya tsawra ai rai yang, sumsing mungdan de, nye Wa hpang de ngai wa majaw, nanhte kabu na rai nga myit dai, ngu na ndai mungga hte shadum da na re, ngai gaw ndai hku kam ai. Dai re majaw gaw, anhte n tsang ra sai. Yawn hkyen ai gaw prai mat sai. Dinghta mungkan ga kaw e yawn hkyen ai gaw jahkring jahkra sha rai sai. Anhte htani htana ngarai mung de lama shang mat na rai yang chyawm gaw, yawn na rai nga, anhte kamsham ai Karai Kasang hpe e hkrak sha ai Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hkawn hkrang sai anhte a kabu kawa gaw, sumsing mungdan de rai sai, dai majaw shi matu yawn shara n nga masai. Yawn na malai, kabu gara nga ga, myit mada shara n nga sai kaw nna, myit mada shara ai de anhte hpe e shadu la sai re. Dai majaw gaw, machyi kaw na mung mai shangun sai, si ai kaw na pyi gaw, bai hkrung shangun na i, htani htana asak jaw sai nga ai ram, kabu hpa shiga kaga n nga sai. Dai mungga, anhte n-gun jawm la ga, ngai gaw hkrung rat ai wa re, ngai hpe kamsham ai wa gaw si timung, hkrung na ra ai, ngu ai mungga kaw e mahta na n-gun jawm la ga, Karai Kasang kaw na laklai ai, mauhpa chyeju shalan shabran ai chyeju mung, ngam nga kun gu dum tam sha ni yawng hte dai ni nang kaw sa du, zup ai, shalan shabran, n-gun, yawn shawai akyu hpyi ai lamang hta sa du ni yawng hte ntsa hta mung, dai chyeju dik wa u ga law. Anhte yawng raw tsap let mahkawn hti hkum 261 hpe jawm shakawn ga, ngut ai hpang hpung up sara kaw na shaman ya ai hte, dai ni na anhte a shalan shabran myit dum akyu hpyi hpawng lamang hpe hpung dim da na re. anhte hpe e yubak ngarai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai, Karai Kasang a kasha tai lu hkawhkang jaw ya sai, sumsing mung chyingsha shatai la sai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Hpan wa Karai Kasang a tsawra n-gawp n-wai shawang myit hte chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai yawn hkyen ai ni hpe e shalan shabran ai chyeju jaw nna, mai kaja lam shagu hta su rawt su hprang, gumring gumrat shangun ai chyeju sali wani jaw ya lu ai lam nlang hte mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu woi la mat sai, anhte a kahpu kawa, Daw Pawng Lum Dai a asak, wenyi a ntsa hta mung, shi shangam tawn da ai ningrum ntau hte kashu kasha ni, shu mashi shu masha, prat dingnawng mahkra ntsa hta, dai chyeju nlang hte gaw ya kaw na htani htana prat dingsa tut nawng angang nga shangun mi ga law. Amen.